Amin. Tapuji Tuhan ta, maret dehita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida jahuba do permulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do sude, akkana mangulu hossa, hot do baritanai rodi saliling ni leleng na. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala pardenggan basa rodi salileng ni leleng na doa sini roham mauliate marohanami tuho ala diramoti hami sian na sailaon sahat rodi sadarion hupuji hami maho ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami mauliate hudok kami tuho ala di bagasan dame dohot hasonangan di leon ho hatam nabadiai saya si maroham urupi mahami mangulahon nani dokmu asa hot rohanami jala tarparangon hami parangen nabadia saya jari jala pai baru marohanami asa lam iyas hami rodi hasusudani bohal nami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
patik ni debata di minggutta di bagasa sadarion imana tersurat di 2 Timoteus 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajong jokot ditikina une nang so une pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon. So kunima patik ni debata di mingta sadarion atong rak mangidugugo mahita tu adupan ni debata lau mangulahon na hobartu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patik ni. Amin. Mari dihita. Tato potima dosa tanagudangi tu adupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo di bagasan habadiaunmi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masa jot warsahi hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai dang huaholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugunami namat dongani hami dang doson diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala humanmu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alay na mapurus mahami nuain tuasi ni roham na gudangi mangidos yan nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhut na sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guar munabadiyay ali Tuhan asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songon sitong na mangulo ahu ninna Tuhan Jahuba tung na solomodo rohakku mida hamatian ni parjahat na lomodo rohakku mida hamumula ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulo ibana hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredehita. Now
Epistel di Mingguta di bagasa sadarion songon patujolo ni jamita imana tersurat di buku panurirang Daniel bidu tolu mamuka sian ayat 10 tolu sahak rodi ayat 10 marsoring-soring mahita majahasa dungi piri-pirion jala muruk situtu masih nebut kat nesar madokon iko buenun si sadrak si Mesak doho si Abednego tujuluna. Jadi terbuan mana tulu halaki tujuluni rajai. Oppe molo olo hamu noaing disi dibege hamu suara ni sarune tulila hasapi arbab sordam gordang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan nauhu paulii alai molo so olo hamu marsoba ikot tokinai hamu tippal honotto tuliyang pamurunan namar nala-nala dungi idau manang debata dia na tukpaluan hamu siat tangakku. Molo lomoro hani debata nami na huloi hami sai paluaun na dohami sian liang pamurunan namar nalanalai dohot sian tangamu ale raja nami rap mahi tadi acap lalu alai nang solomorohana ikon boto ommu do ale raja nami naso olo hami mamele tuakka debatamu manang marsoba tu kanak-kanakan sere naong pinajongjong mi songoni mahatani tu hatta martua do akan atu mangion hatani debata jala nau piopsa amin. Mare dehita
taha tidak ko maha porsiautai, songon nahina tidak ko ni dongat ta saha porsiau di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudusan, nato mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asyaton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhatan atau maun na birnit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na soha tudusani, di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihataina maddok, mulak mangulu do sugut daging halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gemai de puji-pujian na sinorahon ni gabungan kor parupuan.
Tapi gimana titing doho akan namasa di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma titing nama ragam di Minggu 12 Oktober 2025. Naparjolo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Topik Minggu majami tahun barita nauli sian nasaroha. 2. Kelompok Kor Tupar Mingguan tanggal 10 sia Oktober 2025. Pukul 7.30 ina Hana, ina Kamis ama Jeriko. Pukul 10 ina Esther ama Salom NHKBP. Pukul 10.07 ina Deborah ama Huria remaja. Tolu ibadah Minggu pukul 7.30. Di tanggal 10 sia Oktober 2025 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Opat pangapulion. Di hari Minggu ta sadarion patu paut tado acara pangapulion di bagas ni keluarga T Simatupang nahinan boru Simanjuntak di sektor Judea mulai pukul 10 tolu WIB. 5. Konven Pangula Nagoktiki. Di hari Senin 10 tolu Oktober 2025 di Patu Pado Konven Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 2 Pelalu Deboskap Maringanan di HKBP Cilengsi mulai pukul 10 WIB borhat dopaditata dohot keluarga mandohoti konveni. Onom partangyangan sektor. Selasa 14 Oktober 2025 sektor Korintus nama kasuton sektor Judea di keluarga M Tanjung boru Napitupulu, Kanaan keluarga Nyonya Simanjuntak boru Bintang, Efesus keluarga R Silaban boru Sianipar, Galatia keluarga Nyonya Manalu boru Pasaribu, Filipi keluarga G Sinaga boru Sialagan, Philadelphia keluarga calon situa Usianturi boru Rumah Horbo. Rabu 15 Oktober 2025 sektor Sion keluarga R Sidauruk boru Sihombing, Betania keluarga Nyonya Parhusip boru Lumban Raja, Roma keluarga situa ISM Siagian boru Tambunan, Nasaret keluarga Nyonya Situa B Siagian boru Sialagan, Kolose keluarga P Sinambela boru Sinaga, Bethlehem keluarga M Sihite boru Lumban Gaul, alamat Boy Matabereng di Wartata Ganup. Pitu PA Lansia. Di hari Kamis 16 Oktober 2025 di Patu Pado Senam dohot PA Lansia nahina suhuton di sektor Roma Maringanan di Raga Rasa Keluarga Jalan Raya Bojong Kelapa Nunggal mulai pukul sia WIB. 8. Malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayon 2. Di hari Sabtu 10 Oktober 2025 Tapatu Pado rangkaian kegiatan Pesta Gotilon Ima malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayon 2 sektor Nasaret Philadelphia, Kolose, dohot Sion, Maringanan di gereja mulai pukul 10 pitu WIB. Sia, amplop diakonia sosial. Di hari Minggu tanggal 10 sia Oktober nanangro, patu paut tado pelean amplop diakoni sosial. 10 ruas nabaru. Mulai di Minggu ta sadarion nungagabe ruas nihuriata ima keluarga Gordon Apridinata inang Linda Kristiani dohot 2 halak boru Nasida Jelita Esther Veronica dohot Giovanna Elora Nasida Pidasian HKBP Cijantung Jakarta Timur. Alamat Nasida di Jalan Rijan 2 nomor 140 Tolu RT Tolu RW Onom keluarga Sukamaju Baru Tapos Depok masuk tu sektor Philadelphia. Melobor marminggu donasida jongjong ma di hudulana. Mau lihat ya? 10 sada.
Titing Marbagas, Titing Parjolo. Naing Manjalo pasu-pasu pardongan sari peonma, Wandi Jan Simon Simarmata, anak ni halak amata, Dorasman Simarmata, tubuh ni halak inata, Sere Borugultom. Alamat Kapling Anggrek Loka nomor 20 Citayam, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orwana, Tio Mariana Sirajauluan, Boruni halak amata, Punguan Nian Raja Manulang Nahinan, Tubuni halak inata, Diana Timo Borumunte, alamat Jalan Jati Jajar RT Tolu RW Tolu nomor 86 Cimanggis, Huria HKBP Cilodong, Resort Depok Timur. Tar paso-paso di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di HKBP Cilodong, Resort Depok Timur. 12 Torop niruas namandohoti parmingguan 5 Oktober 2025 godangna 1000 halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 44 halak, ulang tahun pernikahan walu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 10 tolu 1 sia Oktober 2025. Hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan ahu, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang diape dipangido rohamuna. Saplopat pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguan, saplopat kepala keluarga godangna 2.250.000 rupiah. 15 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguan, 12 kepala keluarga godangna 2.175.000 rupiah. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Oktober 2025. Tuakana so pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato sagandup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Saplonom keuangan Huria. Huria 10.800.200 rupiah. Pembangunan 1.204.200 rupiah. Sentralisasi 8.630.625 rupiah. Punguma saluhutna 21.025.080 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton. Songoni matiting nama sadohot si pamasaun di tonga-tonga ni hurieta sa di pasu-pasu tuhat tama peleani bahen sangap di guarna. Tapi gema ede puji-pujian na sinorahon ni punguan ama salum.
Mare dehita uhut papungo pelea sada a dohot sadabi. Darun,
Lame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Tajalo maha tani debata na gabi barita na uli di minggu ta sadarion. Sian rom bidusada ayat 8 rodia 15 sinodangan ni topik minggu. Madjamitahon barita na uli sian nasaroha. Takas mata pahutihut songonon ma didok disi. Madok mauliate au jumulo tu debatakku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu. Ala tu liat portibiodo tarbarita hapor siaon muna. Dang maca diahu marningot tamu. Ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasan todiku di nahu baritahon anak nai. Totong dohu pangido di akka tangyaku anggiat tung manang adiga pelo moni rohani debata patiur hodalaku manopot hamu ay masihol doau marnida hamu anggiat tung tarlehonau tuhamu deba si leho-leho pratodion patuguhon rohamuna oddo tahe naeng dapotan hiras ni roha nang ahu siak kamu hinorhon ni hapor siaut tabe alai naing maboto muna akadongan naung jojo ditahi rohakku manopot tamu asamar parbue ahu nang dihamu songon na di akka bangso na libani alai tersabak doau rasi rasa nuaing namarutang doau di halak gorik nang di bangso na liban di akka parhapistaran nang di akka nahurang roha dibaheni husakkap sian nasa rohakku majamitahon barita naulii nang dihamu dihutarom ido yanggo sahatna huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na di hari Selasa na salpu tanggal 7 Oktober sahat mananggonopdo umur ni huriata HKBP 164 tahun godangna dina mga kalason 164 tahun huriah HKBP taingok do tanggal 7 Oktober 1860 sada semangat penginjilan na binuan ni opat paddita na Rosian Jerman dohot na Rosian Belanda rotu tano Batak khusus laho marbarita nauli madjamitahon barita nauli ima padita Heine padita Klammer padita Betz do padita Van Assel na opat padditaon diojar sihol ni roha laho mamaritahon manang majamitahon Kristus sahatu tano Batak jala benar-benar do taridai di tanggal 7 Oktober 1860 sadai marhite nama rapot halahi na opat di Sipirok laho membagi wilayah pelayanan supaya setiap pelosok daerah di daerah Tapanuli itu terjangkau oleh Injil Kristus. Nah ini alasan mengapa HKBP menetapkan 7 Oktober 1861 sebagai hari lahirnya. Mengingat pada hari itu semangat penginjilan Injil Kristus harus sampai ke seluruh daerah di Tapanuli. Maka 4 pendeta tadi, Heine, Klammer, Betz dan Van Asselt mengadakan rapat perdana di Sipirok. Toho marparbuedo akka barita nauli na binuan niya ka misionarisi na joloy. Ubay na buhay hita sa hatu partikianon, ginuaran na kaning 164 tahun usia ni Huriata HKBP. Semangat yang sama tentu harus kita tunjukkan saat ini. Hita akan naung makalaso 164 tahunon, terjodoh hita tong pataridahon semangat penginjilan na sarupa, songon na niulahon ni aka misionaris na joloy. Stanley Jones, sahala misionaris Metodis Amerika, sekaligus penulis buku Kristen. Dia juga adalah sahabatnya Mahatma Gandhi. Dia salah satu penulis biografi dari Mahatma Gandhi. Stanley Jones berkata begini, agama adalah usaha manusia untuk mencari Tuhan. Injil adalah usaha Tuhan untuk mencari manusia. Ada banyak agama tetapi hanya ada satu Injil. Tagaris bawahi, Injil adalah usaha Tuhan untuk mencari manusia.
Alani ido dang adong nabuy mga bati parbarita na ulionon. Songo dia pe hagogoon ni Portibion lahom mga batisa, molotong tabereng pe akabarita akadongata na di Nigeria godang na terbunuh, alay tahingo ma, tung suadong do tarbahin ni agia aha di tanah olaw mga bati parbarita na ulion. Karena ini bukan pekerjaan manusia, ini adalah pekerjaan Tuhan. Injil adalah usaha Tuhan untuk mencari manusia yang terhilang dalam kehidupannya. Tungpe mate padita Samuel Munson doho pendeta Henry Lyman tahun 1834 di Lobu Pining. Tungpe kondurus mudernina dua misionarison di Lobu Pining dang nagabe pasohon gabe sorobe ka misionaris tu Tanah Batak. 1834 mereka meninggal. 1834 nomensen lahir di Nostran Jerman. Oduan nomusena ditongos Tuhan itu Tanah Batak laho marbarita nauli. Dengan singkat kita mau mengatakan bahwa tidak ada satupun di dunia ini yang bisa menghambat kabar Injil disampaikan ala ulaun ni debatado saluhut nai. Barita nauli ima hagogoon ni debata na paluahon nasa naporsea. Jadi dung roh Tuhan Yesus gabi jolma dungi mate tarsilang ibana dungi hehe sian na mate malua mahita sudesian dosa. Omma barita nauli. Jadi Injil adalah kekuatan Allah untuk menyelamatkan dunia. Karena ini adalah kekuatan Allah itu yang mendorong Paulus sampai kepada kesimpulan ikon idokbana ikon hujami taho barita nauli sian nasarohak. Allah hagogoon ni debata naong manodo ibana dohot mabuan ibana sian haramunon tu akka habadiaon naong paubahor rohani ibana sian parjahat si lele-lele hala Kristen gabe parbarita nauli dung parbarita nauli ibana idok ibana ma saya akan memberitakan Injil dengan segenap hati mamaritaho barita nauli sian nasarohak. Jadi tidak lagi setengah hati, tapi dengan segenap hatiku. Akamanginang mamaritahon manang majamitahon barita naulion sian nasaroha sada kewajiban dood dihita tanpa terkecuali. Ini bukan pilihan. Ini adalah kewajiban bagi setiap orang percaya. Didok apostol Paulus bahwa mamaritahon manang majamitahon barita nauli sarupa doi utang rohani. Jadi mengabarkan Injil adalah hutang rohani. Guarna pe hutang, sigararo do hutang. Molo pe godang di Portibio nak kana marutang. Parutang busuk ini ada. Pura-pura lupa utang nak. Molo majalo basoi nama memelas ya. Alay dong itagi utang nak. Terus dang ijabu. Terus sibuk. Dokono madang ijabu dai na tu anak-anak. Idokono maku dang ijabu main ne bang. Ijabu do berarti omak. Mulai Portibio gudang do kaparutang soni kan. Pura-pura lupa diutang nah. Alayang gua hamu garari hamu diutang muna kan. Akan hohom merpikit na igarar nang utang. Igarar bi utang na. Alayang go hita di do nak kaningan. Kita wajib. Ini adalah hutang rohani. Kita telah dibebaskan, diselamatkan dari kuasa dosa. Sekaligus kita memiliki hutang rohani untuk mengabarkan Injil. Hudok nakaningan ini adalah kewajiban bukan pilihan. Allah memang tayong mahatan ni Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 32 ya do. Aiganup na makatidakonau di jolo ni jolma ido sogot hatidakonoku di jolo ni damang na di Banu Gijangi. Molo taudu tenon ayat berikutna manang ise nama swada hogwarhu di jolo ni jolma ido swada honokku do isogot di jolo ni damang na di Banu Gijangi. Maka ini adalah panggilan bagi semua kita. Ulau tasude doon majamitahon barita nauli sian nasaroha. Nah suku-sukunan mang songod dia doi. Majamitahon barita nauli sian nasaroha boy may ulahonot taka manginang di bagasan tulu halon. Na perjolo di bagasan lasni roha, na baduahon di bagasan holong, dohon na batuluhon di bagasan kesiapan. Taida masada-sada sian natuluon, na perjolo majamitaho barita nauli sian nasaroha marlapatan di bagasan lasni roha dengan sukacita. Jadi mengabarkan atau
memberitakan Injil Kristus haruslah dengan rasa syukur. Dang marungut-ungut, dang terpaksa, manang ala naso terjua. Alai kod diulahu ni dibagasal lasni roha. Lasni roha ni Apostol Paulus diturpuhon nama maritaho barita nauli tu halak Rom, tarida doisian kalimat-kalimat ni bana nama dok, dang macadi marningot nasida. Totong do ditangyakon, say masihol marnida nasida. Jadi dang macadi aposteli laho marningot halak Kristen na di Rom, ido baina disurati mana nasida marhite surat Rom, jala molos yang sudah surat nani surat ni Apostol Paulus, ini adalah buku terlengkap soal teologi. Mulai dari teorinya dan praksisnya. Itu ada di buku Roma dia tuliskan. Jadi ala dang maca di bana marningot halak Kristen na di Romi, itu bana surat di bana surat Romon sangat lengkap sebagai buku teologi dari Paulus. Jala totong do nasida ditangyakon, di BGI barita nasida ditangyakon di mana, sojupang pedohot nasida ditangyakon di mana. Kita tahu Paulus bukanlah orang yang telah mendirikan jemaat di Roma, bukan. Walau dia tidak memiliki relasi dengan orang-orang di Roma, tapi Paulus senantiasa mendoakan mereka dengan sukacita. Jala saya masihol do ibana marnida nasida. Dia punya banyak rencana dan beberapa kali merencanakan untuk sampai ke Roma. Ala saya tersabat memang ibana. Ala ni aka ulaon pakobasion narumikot naikon ulahonon ni ibana. Ala ni ido manirui maka manginang tajamitaho mabarita naulii di bagasan lasni roha marhite namanang nyakon masih tangyangan. Jadi molo di bagasan parhuriaon sebagai ruas molo adong dihita wartai akka isini wartai citanya konotod. Sopolai kod disok kamu marjamita, sopolai kod lau hamu tu pulau rupat doho tu Afrika doho tu luar negeri manang akka naso menada Kristus alai sian buku warta nasaha tu hitai. Iman wae nggak bisa ada misita sebagai jemaat yang misioner, manangnya konak kasih tanya konon na di sini. Molo adong na ulang tahu di si pasidoho tita manangnya kon. Molo adong di si akan anang mangulau-ulau na tatangnya kon. Jadi saluhu nai buido gabe hataridaan. Kita pe sebagai jemaat yang misioner senantiasa dengan sukacita mau mendoakan seluruh jemaat yang lain, seluruh program gereja. Mulai barek kamu minus di si keuangan, tanya kok kamu tong di jabu menai asa boy di pasu-pasu Tuhani tuk sudah akan nariko di tong-tongan ihuriatau. Itu adalah ciri-ciri jemaat yang misioner untuk memberitakan Injil lewat pelayanannya sebagai jemaat. Molo parhalai do songo kamion batotong ma di bagasal lasti roha laho mangulahon tohonan nai dang be marungutungu laho mangulahosa. Ayo hola pagi, hola sore, hola borngin. Dang songonibe alai las rohana mangulau disudiaka jadwal nang nilehon ibanai. Dang saya marungutungut jala tetong madang alana sotarjua manang alana terpaksa alai sian las di roha. Napaduahon majamitaho barita nauli sian nasaroha tarulahita may marhite manang di bagasan holong. Di bagasan holong na ginoran na dison adong haradion masagiho silehon-lehon partodion na adong dihita. Ini tujuan Paulus tadi. Dia mau membagi karunia roh yang ada padanya untuk meneguhkan iman orang Kristen yang ada di Roma itu. Jadi masagiho sileho-leho partodioni tu saluhut na halak tanpa terkecuali. Jadi akamanginang di konteks ni ayat walu 115 on Paulus tidak sedang pansos. Jadi sekarang ada kecenderungan panjat sosial namanya ya. Kan jemaat orang-orang Kristen di Roma pada saat itu sangat viral. Nah kaning di ayat walu kan tidak dosi Allah tu lihat portibiodo tarbarita hapor siaumuna. Mereka sangat viral karena imannya. Jadi kalau kecenderungan belakangan ini siapa yang ada yang viral langsung ada nih yang mendekati untuk pansos ke situ. Asa naik ibana di media sosial. Nah Paulus hari ini di teks ini tidak sedang pansos, tapi ini murni karena digerakkan kasih Tuhan.
Dia merasakan karunia Tuhan yang ada padanya, maka dia tergerak untuk membagikan ini kepada semua orang tanpa terkecuali. Dirokna kaning di Rom sada ayat 10:4. Nama rutang doau dihalak gorik nang di bangsa naliban, di aka parhapistaran nang di aka nahurang roha. Jadi tanpa terkecuali, baik orang Yunani atau non Yunani atau Yahudi, atau kepada orang-orang yang terpelajar atau dengan orang-orang yang tidak terpelajar, sadok menjangkau saluhuna. Alani holong nasihat Tuhani doi, berita naulii si pasahaton dang hola tu sada kelompok tertentu. Alai tu saluhuna halak, tu saluhuna kalangan, tu saluhuna strata na adong di Portibion. Alani holong nasihat Tuhani dotong, na menggerakkan rohani misionar sian Jerman Padita Ingvar Ludwig Nommensen. Karena kasih Allah yang menggerakkan dia, maka dia bisa melayani di daerah Tapanuli Utara atau di tanah Batak dengan sepenuh hati. Walau saat itu dia mengalami ada banyak ancaman kematian, terancam dibunuh doi mana di bayan nagabe korban di pesta Batak, Horja Batak, terancam dong ngoluna manang nyawana alana dirasun si panganon ni ibana, alai tung pesongoni di dalam ancaman. Karena kasih Tuhan yang menggerakkan hatinya, dia sampai kepada pernyataan dalam doanya, alai Tuhan mangulu manang mate naing doa rab dohot bangsoon. Jalahado ibana ditawari, Nommensen silahkan balik ke Jerman, kau akan diberikan posisi sebagai direktur di United Evangelical Mission yang ada di Wuppertal, Jerman. Alai rodo opui Nommensen manulak tumagod daw di Tano Batahon saharinay dok ibana mangulu manang mate naing dua rap dohot bangsoon. Alani holong ni rohana do itu Tano Batak ido bain nadang olo ibana mulak tu Jerman. Alani holong ni rohana do itu halak Batak ido ubaina tung peterancam nyawana alai totong do ibana bersedia laho mamaritahon manang majamitaho barita naulii di tonga-tonga ni bangsa Batak. Manirom mahita ka manginang molo halak Jerman songoni holongna tu hita halak Batak, lammanyan hita halak Batak maka holongi hita bangsota dohot homta asa totong boy nasida maparsauliho nakabarita nauli marhite ngolutta napatuluho no manaparpudi. Majamitaho barita nauli sian nasaroha boy may ulahonota marhite di bagasan kesiapan. Di ayat 15 di dok songonon dibaheni husakap sian nasarohaku majamitaho barita naulii nang dihamu dihutarom, nang dihamu dihutarom. Amang inang Roma bukanlah kota yang aman bagi umat Kristen pada saat itu. Di bawah kepemimpinan Kaisar Nero, orang Kristen itu sangat tersiksa. Mereka difitnah, dikejar-kejar, dibakar hidup-hidup, digantung, dilempar dengan batu, disalibkan. Songonido naniado panihalak Kristen hati-hai di tonga-tonga ni Romawi. Tetapi Paulus selalu siap untuk berangkat ke Roma. Walau kondisi di sana tidak kondusif, karena digerakkan kasih Tuhan tadi, Paulus punya kesiapan untuk mengabarkan Injil ke sana. Dia tidak terlalu peduli dengan kekacauan yang akan dia hadapi, karena dia tahu Injil ini lebih keras memaksa dia untuk memberitakan Yesus, berangkat ke Roma pada waktu itu. Semangat penginjilan memang dalam hal kesiapan ini bukan sekadar berapa jauh kita melangkah memberitakan Injil. Jadi mulai dok semangat penginjilan dang nekon lau hamu sude tu aka tempat-tempat penginjilan aka manginang. Melainkan seberapa kuat kita bertahan dalam iman. Itu adalah semangat penginjilan. Dalam menjalani kehidupan pribadi lepas pribadi, seberapa kuat engkau bertahan dalam imanmu kepada Kristus, itu adalah semangat penginjilan yang diminta dalam teks ini. Nah, kaning tajaha sian epistel, ada 3 pemuda hebat dari di kitab Daniel. Ada Sadrak, Mesak, dan Abednego. Mereka bertiga ini adalah orang-orang yang menunjukkan semangat penginjilan.
di mana mereka memiliki ketahanan iman yang sangat kuat. Kalau saya membahasakannya, mereka tidak lagi memiliki iman yang transaksional, tetapi iman yang tanpa syarat. Ditiki disuruh Raja Nebukadnezar, sude naso olo marsoba tu patung serean ikon tipal honotom maibana tu bagasan api pamurunanan. Alai rodo natuluon, Sadrak, Mesak, Abednego dengan yakin dan dengan kuat hati menyatakan mololomo rohani Tuhani lau paluaho kami sian api paluaon nadohami. Alai molo solomo rohani Tuhani paluaho kami sian api botoma ale raja nami anggohami nasoolo hami marsoba tugana-ganaan napi najongjong mi nasian sere. Ini adalah iman yang tanpa syarat. Mereka beriman kepada Allah bukan supaya diselamatkan lagi. Diselamatkan atau tidak diselamatkan itu tidak menjadi soal. Yang jelas, yang patut disembah, yang patut dipercaya hanyalah Tuhan Allah sendiri. Jalatohodo nasidana tului ditipal honano tu bagasan api pamurunani. Bahkan Nebukadnezar karena geramnya piri-pirio ibana muruk situ tuh idok ibana baema pitu halilopit godang ni api tu nasidana tului. Mereka dimasukkan ke dalam api yang menyala-nyala. Tapi ketahuilah, ternyata Tuhan sudah terlebih dahulu ada di dalam api itu untuk mengerjakan keselamatan mereka bertiga. Dung ruar nasidana tulus yang inganani nanggo bautimus pe juba nedang songoni madewata ngaparjolo tinggal di api pamurunani lau paluahon nasida. Jadi hudok di pertanyaan adong do nama kusiput tuau nang malahu tu papuai anoro kakabete bakonin na hudok ma maniru haporsiaun nasidai maniru pabahenan ni debata waporsiai do di papuai pe ngaparjolo Tuhani para dehon haluaon dihami nang dijol mana adong disi. Amin. Amin to kamu. So ni mahita madalani ngulut taon molo pe dijolo sahirana apa namanya ya tidak jelas atau membahayakan. Milikilah iman seperti iman mereka dan mempercayai bahwa Tuhan sudah ada di sana untuk memberikan keselamatan bagi kita yang setia kepadanya. Tabereng do di ujungna akhirnya kan Raja Nebukadnezar mengaku idok Raja Nebukadnezar do pinuji ma debatani si Sadrak si Mesak dohot Abednego. Jadi merhite hasatiautta tutu hatai odo parbarita naulion nobalga mabain halak gabe porsea tu Tuhan. Raja Nebukadnezar gabe mengaku memang Tuhan Allah Israel, Tuhan nisi Sadrak, Tuhan nisi Mesak, Tuhan nisi Abednego do nasitong sian saluhuna kadewatana adong di tanaon. Sai songonima nian gabe torop halak na porsea ala di ida parsihohotan niha porsea tabe gabe sude mamarhatopoton Jesusi Tuhan. Selamat marbarita nauli sian nasaroha. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolia teo di pasahat rohana mitodo pamuale Tuhan. Di barita naulim naung sahat Tuhami ido na mengendalihon ngolunami ganup marsada-sada nuai. Laus diigil hodo asa sude hami Tuhan majami taho barita nauli marhite ngolunami. Atong jami tahonon nami mabaritam barita nauli di bagasan lasni roha. Di bagasan holong nasyakoi. Jala di bagasan kesiapan. Aihu haporsay hami hodo Tuhan nami naong majoloi lakka nami naong para dehon haluaon di hami luhuna. Atong marhite todim to di porbadia leho di hami habaranion dohot hasatiaon laho majami taho baritam barita naulii dilihat portibion asalam tutorok nama-nama ngakuhon hodo Tuhan di atas ni saluhutna. Atong ali Tuhan nami saya pargogoy mahami sudirwas ni huriamon naung tumangihon hatam di bagasan sadarion asa gabi jemaat na misioner hami Tuhan laho marbarita nauli.
Tuhan odihono nami masudi ruas ni huriam, siada dana namet met sahatu akan nama dua, ramuti ma pardalanan ni ngulu di nasida, pada usia naka parmaraan ni daging. Saya totong mali Tuhan di bagasan hahipason, siga jangumur aka ruas mon, jala saya dapota persaulian nasida, maritakan ni ulan ni tanganna, dohot aka perkarejuan ni nasida be. Asima roham Tuhan, patuk makan narikot di ngulu ni aka ruas ni huriam, nang di ngulu ni huriamon. Pos rohanami, sahatu tangamu maka ruas menamarukil, alanya kahabot ni roha do parsahiton, saya pehoma tangamu nalabohi, tu pamatang ni nasida, anggia tanggal kapanahit sian pamatang ni nasida. Atau ngasima roham Tuhan, joluani malaka nami di bagasan sabinggon, holam marhite guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita laos di sonma tapasahat peliata napaduahon. Olong na kasito
tatangnya koma peleata martang yang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhase ang hami peleanon, patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinarbadi ang maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutondim. Selamat hari Minggu Madita Saluhutna. Mari kerja 5.12.
Mulyate. Foto bah, laporan. Tapi mau baca